A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Baengh orn bun taux zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai? Orqc, laengz zingh Tin-Hungh dorh jienv naaiv norm leiz-baaix hmz, mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, laengz zingh Ziouv nyei en, laengz zingh Ziouv ih zanc mbuo juangc jienv hoqc hiuv Ziouv Ging-Sou nyei waac. Yie se Zeuz Jiem En orqc, aengx daaih caux mbuo buangh doic yiem naaiv dienx taaih. Jiex daaih naaiv norm hlaax, janx nyei 4 hlaax, yie mbuo Taiv deic maaih mienh lunx mienh nyei wuic. Jiex daaih duqv maaih qangx mingh mienh lunx mienh nyei wuic orqc. Ih hnyangx nyei hoc-dauh ninh mbuo gorngv taux Ziouv aah, njoux yie maah! Dongh jangx taux Bide ndortv wuom nyei ziangh hoc ninh tov Ziouv Yesu tengx njoux ninh nyei maengc. Naaiv bun mbuo duqv jangx taux mbuo baamh mienh nyei maengc. Mbuo mouz laanh mienh oix zuqc tov Ziouv Yesu tengx njoux mbuo. Tov Ziouv njoux mbuo nyei maengc, mbuo cingx daaih duqv yietc liuz nyei maengc. Maiv daan njoux mbuo cuotv deic nyuoqc duqv faaux tin-dorngh hnangv, mv baac ndorm zinh nziouv hmuangx, mbuo nyei ziangh maengc ndorm zinh nziouv hmuangx nyei ziangh maengc, mbuo qiemx zuqc Ziouv njoux, qiemx zuqc Ziouv korv-lienh yaac dorh mbuo, zeiz nyei fai? Njoux mbuo yiem mbuo nyanc hopv nyei jauv, njoux mbuo yiem mbuo zoux nyei gong, njoux mbuo nyei fu'jueiv, njoux mbuo ziex nyungc, njoux mbuo bun mbuo mv zuqc buangh seix hnyouv nyei sic, mv zuqc buangh Saadaan ging borqc fai mv zuqc baengc hoic, naaiv yaac qiemx zuqc Ziouv njoux. Mv baac longc jienv jiex se mbuo nyei lingh wuonh. Jiex daaih yaac aengx maaih dauh dorc, ninh oix zuqc leih naaiv baamh gen. Mv baac Tin-Hungh laengz nyei se haaix nyungc? Yiem sienx Ziouv nyei mienh maiv gunv haaix dauh dongh sienx ninh, Ziouv laengz leih naaiv baamh gen liuz duqv caux Tin-Hungh yiem. Weic naaiv ih hnoi mienh muoz-doic aac, se gorngv mbuo maaih Ging-Sou nor, mbuo koi daaih. Ih hnoi nyei zunh doz waac yiem Laauc Yaangh Sou da'faam zaang da'cietv mingh taux 13 yiemc. Laauc Yaangh Sou da'faam zaang da'cietv mingh taux 13 yiemc. Mbuo oix gorngv taux fiev bun Fi^laa^nden^fie jiu-baang nyei fienx. Fi^laa^nden^fie naaiv norm jiu-baang dongh Ziouv nyei bou, Yo^han, fiev naaiv zeiv fienx bun taux naaiv norm jiu-baang, weic bun naaiv jiu-baang duqv buatc taux Ziouv Yesu se haaix dauh, duqv bun naaiv norm jiu-baang oix zuqc goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Weic naaiv ih hnoi nyei zunh doz waac nyei hoc-dauh se gorngv taux Ziouv koi nyei gaengh. Ziouv koi nyei gaengh maiv maaih haaix dauh haih guon duqv. Ziouv koi nyei gaengh maiv maaih haaix dauh baamh mienh haih guon duqv. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou mbienc nor, mbuo lomh nzoih koi. Ging-Sou yiem Laauc Yaangh Sou da'faam zaang da'cietv mingh taux 13 yiemc. Yie oix manc-manc doqc, weic bun mbuo camv dauh caux jienv lomh nzoih zaah jienv mingh, muangx jienv mingh. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Meih oix zuqc fiev fienx bun Fi^laa^nden^fie jiu-baang nyei fin-mienh mbuox ninh, Cing-nzengc nyei zien nyei wuov dauh, nanv Ndaawitv Hungh nyei forv-zeih. Ninh koi nqoi nyei maiv maaih haaix dauh haih guon. Ninh guon nyei maiv maaih haaix dauh koi duqv nqoi. Ninh hnangv naaiv nor gorngv, Yie hiuv duqv meih zoux nyei gong. Mangc maah! Yiem meih nyei nza'hmien yie koi nqoi dauh gaengh, yaac maiv maaih haaix dauh haih guon. Yie hiuv duqv meih kungx maaih deix baav qaqv. Meih yaac ei jienv yie nyei waac, yaac nyiemc yie nyei mbuox. Mangc maah! Saadaan nyei wuic nyei mienh, dongh ceng ganh zoux Yiutai Mienh mv baac maiv zeiz. Ninh mbuo kungx gorngv-baeqc hnangv. Yie oix bun ninh mbuo daaih puoqv njiec meih nyei zaux-hlen, ziouc bun ninh mbuo hiuv duqv yie hnamv meih, weic zuqc meih ei jienv yie nyei waac longc noic diev kouv, taux baamh gen buangh domh kouv naanc weic bun lungh ndiev mienh zuqc seix wuov zanc yie ziouc beu jienv meih. Yie oix daaih siepv aqv. Meih maaih nyei oix zuqc goux longx weic maiv bun haaix dauh haih caangv meih nyei ningv. Haaix dauh duqv hingh, yie oix bun wuov dauh yiem yie nyei Tin-Hungh nyei singx dinc zoux norm ndiouh. Ninh yietc liuz maiv cuotv singx dinc aqv. Yie oix fiev yie nyei Tin-Hungh nyei mbuox yiem ninh nyei sin, yaac oix fiev yie nyei Tin-Hungh nyei zingh nyei mbuox, dongh yiem tin-dorngh yie nyei Tin-Hungh wuov njiec daaih wuov hnoi siang-Ye^lu^saa^lem Zingh. Yie yaac oix fiev yie ganh nyei siang-mbuox yiem ninh nyei sin. Haaix dauh maaih m'normh oix zuqc baeng m'normh muangx longx Singx Lingh hnangv haaix nor mbuox zuangx jiu-baang. Bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv nqimv m'zing daux gaux, tov Ziouv nyei Singx Lingh tengx benx mbuo nyei fin-saeng porv mengh naaiv yiemc Ging-Sou. Weic naaiv mienh muoz-doic aac, mbuo lomh nzoih nqimv m'zing daux gaux tov Tin-Hungh orqc. Yie mbuo hlang jiex nyei tin-dorngh Diex, Ziouv aac, yie mbuo ceng yaac taaih meih. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv, Ziouv Tin-Hungh nyei en, bun yie mbuo Iu-Mienh duqv maaih qangx hoqc hiuv Ziouv Ging-Sou nyei waac. Laengz zingh Tin-Hungh bun Ziouv Yesu njiec naaiv baamh gen siev maengc yiem ziepc nzaangc jaax, liouc cuotv cing-nzengc nyei nziaamv weic nzaaux nzengc mouz laanh mienh dongh sienx kaux meih nyei mienh. Maiv gunv jangc m'sieqv fu'jueiv domh mienh haaix dauh yaac baac dongh sienx meih, zipv meih benx Njoux Ziouv, nyiemc ninh nyei zuiz bun Tin-Hungh, Tin-Hungh nyei singx mbuox, Ziouv nyei singx nziaamv nzaaux cing-nzengc, guangc nzengc yie mbuo baamh mienh nyei zuiz. Weic naaiv cingx daaih bun yie mbuo duqv gapv zunv juangc jienv hoqc hiuv Ziouv Ging-Sou nyei waac, benx Ziouv nyei muoz-doic, benx Ziouv nyei jiu-baang weic yiem naaiv baamh gen taaih meih, ceng meih, yaac zoux njang ziux njang, zoux zingh ginx bun taux maiv sienx nyei mienh. O Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih zoux fin-saeng porv mengh naaiv yiemc Ging-Sou, bun yie mbuo lomh nzoih caux jienv hoqc hiuv, caux jienv hlo faaux yiem sienx fim. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Ziouv aac, yie mbuo jiez gorn hnangv naaiv, tov korv-lienh tengx yie zoux Ziouv nyei bou fu-sux meih yiem naaiv dienx taaih, bun yie buangv nzengc Ziouv nyei Singx Lingh, bun yie zunh nyei doz gorngv nyei waac yiem Tin-Hungh daaih, weic haih tengx duqv muangx nyei mienh haih bieqc hnyouv mengh baeqc taux Ziouv Ging-Sou nyei waac, liuz haih hlo faaux yiem sienx fim. Maiv daan muangx nyei caux zunh doz nyei mienh lomh nzoih caux jienv hoqc hiuv yaac hlo faaux. Laengz zingh Ziouv oc. Yie mbuo hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Ziouv koi nyei gaengh maiv maaih haaix dauh haih guon. Mienh muoz-doic aac, mbuo yiem nyei baamh gen maaih ziex nyungc gaengh, dongh baamh mienh koi liuz hoic zuqc mbuo. Maaih ziex nyungc gaengh dongh koi nqoi bun mienh mingh zoux pa'li pa'laaix, bun mienh leih go Tin-Hungh. Mv baac Tin-Hungh koi nyei gaengh se oix bun mbuo nzuonx daaih lorz Ziouv. Tin-Hungh koi nyei gaengh weic bun meih caux yie duqv nzuonx daaih kaux bangc Tin-Hungh, nzuonx daaih lorz Ziouv, yaac sienx kaux ninh. Weic naaiv da'yietv norm hoc-dauh mbuo oix gorngv taux yiem da'7 mingh taux da'8 yiemc. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Meih oix zuqc fiev fienx bun Fi^laa^de^fie jiu-baang nyei fin-mienh mbuox ninh, Cing-nzengc nyei, zien nyei wuov dauh, nanv Ndaawitv Hungh nyei forv-zeih, ninh koi nqoi maiv maaih haaix dauh haih guon. Ninh guon nyei maiv maaih haaix dauh haih koi duqv nqoi. Ninh hnangv naaiv nor gorngv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Ziouv Tin-Hungh se cing-nzengc. Ziouv se zien nyei, mienh muoz-doic aac. Meih sienx nyei fai gorngv Ziouv cing-nzengc? Meih sienx nyei fai gorngv Ziouv za'gengh zien? Se gorngv Tin-Hungh maiv cing-nzengc, sienx Tin-Hungh nyei mienh maiv haih benx cing-nzengc mienh. Se gorngv Tin-Hungh maiv zien, benx jaav nyei Tin-Hungh nor, mbuo sienx nyei jauv yaac maiv zien, maiv haih goiv yienc mienh nyei maengc. Weic naaiv mbuo buatc taux sienx Tin-Hungh nyei mienh, Tin-Hungh za'gengh goiv yienc wuov laanh mienh benx cing-nzengc nyei mienh. Mbuo maaih ziex dauh zoux zingh ginx. Ndaangc sienx Yesu ninh mbuo hopv diuv, ndaangc sienx Yesu ninh mbuo zoux pa'li pa'laaix, zoux maiv cing-nzengc nyei jauv. Mv baac ninh mbuo sienx liuz Yesu, sienx liuz Tin-Hungh, ninh mbuo nyei ziangh maengc goiv yienc tiuv hnamv cing-nzengc, gorngv waac cing-nzengc, maiv gorngv waac huv, maiv gorngv waac zanc, gorngv zien nyei waac, zoux zien nyei jauv, maiv zoux nduov, maiv zoux guaix nyei jauv. Naaic bun cing Tin-Hungh za'gengh zien, za'gengh cing-nzengc, weic zuqc sienx nyei mienh za'gengh cing-nzengc jienv faaux. Maiv daan naaic, Ziouv nanv forv-zeih. Ging-Sou gorngv, Tin-Hungh fai Ziouv Yesu cing-nzengc zien nyei wuov dauh nanv Ndaawitv Hungh nyei forv-zeih. Ninh guon nyei maiv haaix dauh haih koic, ninh koic nyei maiv dauh haih guon duqv. Naaiv se Ziouv Tin-Hungh nanv jienv forv-zeih. Forv-zeih se hatc maaz, forv-zeih se bun cing gorngv maaih qaqv gunv nzengc nyungc-nyungc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, se gorngv mbuo hnamv taux yietc norm biauv, maaih forv-zeih nyei mienh fai nanv forv-zeih nyei mienh, maaih leiz bieqc wuov norm biauv zeiz nyei fai? Ninh maaih leiz haih koi, haih bieqc wuov norm biauv weic zuqc ninh maaih forv-zeih. Maiv maaih forv-zeih nyei mienh maiv haih bieqc wuov norm biauv fai maiv haih koi duqv. Hnangv naaic bun cing se gorngv mbuo hnamv taux lingh wuonh nyei jauv, se gorngv mbuo hnamv taux duqv njoux nyei jauv, hnamv taux tin-dorngh, Tin-Hungh nanv jienv tin-dorngh nyei forv-zeih, maiv maaih haaix dauh haih bieqc tin-dorngh se gorngv Tin-Hungh maiv koi bun bieqc. Hnangv naaic bun cing gorngv haaix dauh haih bieqc tin-dorngh fai maiv duqv bieqc tin-dorngh se yiem Tin-Hungh. Weic naaiv Tin-Hungh bun haaix dauh dongh sienx ninh nyei mienh maaih leiz duqv bieqc tin-dorngh. Tin-Hungh koi nqoi, wuov laanh ziouc duqv bieqc. Tin-Hungh guon jienv, maiv gunv meih longc qaqv longc ziex nyungc za'eix, longc ziex nyungc banh zeic yaac maiv haih bieqc tin-dorngh se gorngv Tin-Hungh guon jienv. Weic naaiv mienh muoz-doic aac, mbuo cingx daaih qiemx zuqc Tin-Hungh nyei en. Meih caux yie mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh. Duqv njoux nyei jauv se yiem Tin-Hungh nyei buoz-ndiev. Baulo fin-saeng ninh zunh kuv fienx yiem Da'yietv Ko^lin^to 16 zaang da'betv da'juov, dongh ninh yiem E^fe^so Zingh zunh kuv fienx nyei ziangh hoc, ninh buatc Tin-Hungh koi qangx. Yiem wuov maaih qangx haih zoux Ziouv nyei gong, zunh kuv fienx. Ninh gorngv, Mv baac yie corc yiem naaiv E^fe^so Zingh taux Pen^te^kortv, weic zuqc yiem naaiv maaih qangx zoux maaih lamh longc nyei gong camv haic, yaac maaih mienh camv caux yie doix-dekc. Ninh gorngv maaih qangx naaiv maaih eix leiz maaih dauh gaengh koi nqoi jangv nyei. Ei Janx-Gikc waac maaih qangx eix leiz maaih dauh gaengh koi nqoi jangv nyei weic bun ninh zoux Ziouv nyei gong zunh kuv fienx. Maiv gunv maaih mienh doix-dekc ninh, mv baac ninh buatc maaih qangx koi gaengh bun mienh haih sienx Tin-Hungh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh koi qangx bun meih duqv haiz Ziouv nyei kuv fienx weic oix bun meih sienx kaux Tin-Hungh. Tin-Hungh koi nyei gaengh maiv maaih haaix dauh guon. Se gorngv Tin-Hungh guon, maiv maaih haaix dauh haih koi duqv. Ih hnoi se Ziouv koi gaengh bun meih muangx haiz Ziouv nyei kuv fienx, bun meih daaih sienx ninh, bun meih daaux nqaang nzuonx daaih lorz Ziouv, se gorngv meih leih go Tin-Hungh. Weic naaiv bun meih oix zuqc hnamv, mienh muoz-doic aac. Se gorngv ih hnoi meih zaah liuz meih maiv gaengh sienx Yesu nor, oix zuqc goiv hnyouv daaih sienx Yesu. Se gorngv meih sienx liuz Yesu, ih hnoi meih leih go Tin-Hungh, naaiv yiemc Ging-Sou donv meih, bun meih goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, Tin-Hungh caux koi qangx bun meih. Tin-Hungh nanv jienv forv-zeih koi qangx. Mv baac se gorngv Tin-Hungh guon liuz nor, meih maiv haih nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, fai meih zuqc dingc zuiz. Hnamv nyei mienh muoz-doic, Ziouv gunv nzengc nyungc-nyungc, weic zuqc Ziouv nanv forv-zeih. Da'nyeic nor, hoc dauh, Ziouv goux yaac korv-lienh sienx ninh nyei mienh. Se gorngv mbuo mangc yiem da'betv yiemc Ging-Sou aengx borqv jienv hnangv naaiv gorngv, Yie hiuv duqv meih kungx maaih deix baav qaqv. Meih yaac ei jienv yie nyei waac, yaac nyiemc yie nyei mbuox. Da'juov, mangc maah! Saadaan nyei wuic nyei mienh, dongh ceng ganh zoux Yiutai Mienh mv baac maiv zeiz. Ninh mbuo kungx gorngv-baeqc hnangv. Yie oix bun ninh mbuo daaih puoqv njiec meih nyei zaux-hlen, ziouc bun ninh mbuo hiuv duqv yie hnamv meih. Da'10 yiemc. Weic zuqc meih ei jienv yie nyei waac longc noic diev kouv, taux baamh gen buangh domh kouv naanc weic bun lungh ndiev mienh zuqc seix wuov zanc, yie ziouc beu jienv meih. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh laengz oix goux oix korv-lienh sienx ninh nyei mienh. Tin-Hungh hiuv duqv mbuo zoux nyei gong. Mienh muoz-doic aac, Ziouv hiuv duqv meih zoux nyei gong. Ninh yaac hiuv duqv mbuo maaih deix qaqv hnangv. Mbuo maaih deix baav qaqv hnangv. Mbuo maiv haih maaih qaqv haih hingh jiex Saadaan, hingh jiex ganh nyei aapv eix, fai haih hingh jiex daic. Mv baac Tin-Hungh bun mbuo haih maaih qaqv. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh, maiv gunv mbuo maaih deix baav qaqv, Tin-Hungh oix tengx mbuo. Tin-Hungh haih tengx mbuo, haih njoux mbuo, weic zuqc Tin-Hungh maaih hatc maaz, maaih qaqv. Tin-Hungh hiuv duqv ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux nyei mienh, nyiemc ninh nyei mbuox nyei mienh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ih hnoi Tin-Hungh hiuv duqv meih sienx ninh nyei mienh. Meih maaih deix qaqv hnangv, mv baac Tin-Hungh oix tengx meih. Ninh hiuv duqv meih zoux nyei gong, ninh maiv guangc meih. Naaiv se Tin-Hungh gorngv nyei waac. Tin-Hungh gorngv mbuox Fi^laa^ndie^fie jiu-baang nyei mienh. Maiv daan mbuox naaiv norm jiu-baang nyei mienh, mv baac mbuox meih caux yie. Tin-Hungh se dongh cing-nzengc nyei. Tin-Hungh se dongh zien nyei wuov dauh. Tin-Hungh se dongh nanv jienv forv-zeih, maaih qaqv maaih hatc maaz gunv lungh ndiev nyei wuov dauh Ziouv. Tin-Hungh se dongh goux yaac korv-lienh meih wuov dauh Ziouv. Ninh hiuv duqv meih nyei gong, ninh hiuv duqv meih weic Ziouv nyei gong, ninh hiuv duqv meih nduov maiv maaih qaqv. Ninh oix tengx meih, ninh oix njoux meih, ninh oix korv-lienh meih. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Ziouv Tin-Hungh hiuv duqv meih nyei ziangh maengc. Tin-Hungh yiem naaiv weic oix njoux meih. Tin-Hungh yiem naaiv weic oix tengx meih. Se gorngv meih hiuv duqv Tin-Hungh benx meih nyei Ziouv, hiuv duqv Tin-Hungh haih tengx meih, meih gunv nzuonx daaih lorz Ziouv. Tin-Hungh maiv guangc meih, mienh muoz-doic. Ziouv Tin-Hungh hiuv duqv meih. Ziouv oix goux longx meih. Maiv gunv mbuo maaih deix baav qaqv maiv haih ei jienv Ziouv nyei za'eix, mv baac Tin-Hungh hiuv duqv. Tin-Hungh oix tengx meih. Ging-Sou laengz gorngv, maiv gunv meih buangh seix hnyouv nyei sic, taux setv mueiz nyei hnoi Tin-Hungh oix ziux goux meih, weic zuqc ninh hiuv duqv meih hnamv ninh. Ging-Sou gorngv, Yie ziouc bun ninh mbuo hiuv duqv yie hnamv meih. Ziouv Tin-Hungh maiv daan hnamv mbuo oix njoux mbuo. Mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh hnamv meih, maiv maaih haaix dauh ziouv hnamv meih ndongc Tin-Hungh. Weic zuqc Ziouv koi nyei gaengh maiv maaih haaix dauh guon. Ziouv guon nyei gaengh maiv maaih haaix dauh haih koi duqv. Ziouv bun haaix dauh duqv njoux, Tin-Hungh oix njoux haaix dauh, Tin-Hungh ziouc njoux wuov dauh. Naaiv se Tin-Hungh nyei domh en bun taux mouz laanh mienh. Da'faam daaih setv mueiz Ziouv laengz nyei waac, Ziouv laengz ceix fuqv nyei waac se hnangv haaix? Yiem 11 mingh taux 13 yiemc Ging-Sou gorngv, Yie oix daaih siepv aqv. Meih maaih nyei oix zuqc goux longx weic maiv bun haaix dauh haih caangv meih nyei ningv. Haaix dauh duqv hingh, yie oix bun wuov dauh yiem Tin-Hungh nyei singx dinc zoux norm ndiouh. Ninh yietc liuz maiv cuotv singx dinc aqv. Yie oix fiev yie nyei Tin-Hungh nyei mbuox yiem ninh nyei sin, yaac oix fiev yie nyei Tin-Hungh nyei zingh nyei mbuox, dongh yiem tin-dorngh yie nyei Tin-Hungh wuov njiec daaih wuov norm siang-Ye^lu^saa^lem Zingh. Yie yaac oix fiev yie ganh nyei singx mbuox yiem ninh nyei sin. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh laengz waac gorngv maiv bun buangh zuqc kouv naanc. Sienx ninh nyei mienh, Tin-Hungh maiv bun buangh kouv naanc taux domh kouv naanc nyei hnoi. Ziouv oix daaih siepv aqv, weic oix bun ningv dauh dauh sienx ninh nyei mienh. Mienh muoz-doic aac, Ziouv laengz oix daaih siepv weic oix bun ningv meih, dongh meih ziepc zuoqv nyei sienx ninh, meih ziepc zuoqv nyei gan ninh, ei ninh nyei waac. Ziouv mbenc ziangx ningv weic bun meih. Naaiv se Ziouv laengz nyei waac. Ziouv yaac maiv daan gorngv yiem tin-dorngh yietc liuz. Ging-Sou gorngv yiem zoux ndiouh, eix leiz yiem yietc liuz yiem tin-dorngh maaih Tin-Hungh nyei mbuox. Ging-Sou gorngv maaih Tin-Hungh nyei mbuox, maaih siang-mbuox fiev jienv, bun cing gorngv sienx ninh nyei mienh, ei ninh nyei mienh, gan ninh nyei mienh maaih siang-ziangh maengc, maaih siang-mbuox, ndongc wuov siang tin-dorngh, yiem tin-dorngh njiec daaih, dongh sienx ninh nyei mienh duqv yiem caux Tin-Hungh. Naaiv se Ziouv laengz nyei waac. Hnamv nyei mienh muoz-doic, se gorngv ih hnoi meih sienx kaux Ziouv Yesu, se gorngv ih hnoi meih zipv Yesu zoux meih nyei Njoux Ziouv, Tin-Hungh laengz oix caux meih yiem, oix goux meih, ziux goux meih, bun meih duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Meih oix caux Tin-Hungh yiem tin-dorngh yietc liuz. Tin-Hungh oix bun meih maaih siang-mbuox, oix bun meih maaih siang ziangh maengc. Naaiv se Ziouv laengz nyei waac, hnamv nyei mienh muoz-doic aac. Weic naaiv Ziouv koi nyei gaengh maiv maaih haaix dauh guon, mv baac Ziouv guon maiv maaih haaix dauh haih koi duqv. Haaix dauh dongh daaih sienx kaux Ziouv Tin-Hungh, nyiemc ninh, zipv ninh zoux ninh nyei Njoux Ziouv wuov laanh mienh, Tin-Hungh bun maaih leiz zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz, bun maaih leiz caux Tin-Hungh yiem tin-dorngh. Tin-Hungh laauc yaangh bun Yo^han fiev fienx bun taux Fi^laa^de^fie nyei jiu-baang, weic biux mengh gaax Tin-Hungh se dongh cing-nzengc. Tin-Hungh se dongh zien nyei wuov dauh. Tin-Hungh se dongh nanv jienv forv-zeih. Haaix dauh oix zuqc kaux bangc Tin-Hungh hnangv, cingx daaih haih bieqc tin-dorngh nyei guoqv. 13 yiemc Ging-Sou gorngv, haaix dauh maaih normh oix zuqc baeng normh muangx longx Singx Lingh hnangv haaix nor mbuox zuangx jiu-baang. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, meih maaih normh nyei fai? Yie yaac maaih normh nyei. Bun cing gorngv lungh ndiev mienh mouz laanh mienh cuotv seix daaih dauh dauh, dongh maiv waaic fangx nor, zungv maaih normh. Dauh dauh mienh zungv maaih normh. Bun cing gorngv naaiv deix zien leiz, naaiv deix Ging-Sou nyei waac, bun taux meih caux yie, bun taux meih caux yie dongh maaih normh nyei mienh. Mienh muoz-doic aac, maiv gunv meih sienx haaix nyungc yiem naaiv baamh gen, maiv gunv meih benx haaix dauh mienh, se gorngv meih maaih normh nyei mienh nor, oix zuqc muangx Singx Lingh mbuox zuangx jiu-baang nyei jauv. Oix zuqc muangx, oix zuqc goiv hnyouv nzuonx, oix zuqc hiuv dingc gorngv Tin-Hungh koi gaengh maiv maaih haaix dauh haih guon. Tin-Hungh guon maiv maaih haaix dauh haih koi. Tin-Hungh se dongh cing-nzengc. Tin-Hungh se dongh zien haic nyei wuov dauh Ziouv. Tin-Hungh koi tin-dorngh nyei gaengh weic bun meih caux yie duqv bieqc tin-dorngh. Tin-Hungh bun qangx mbuo lungh ndiev mienh dongh maaih normh muangx Singx Lingh, haiz Ziouv nyei qiex, muangx Ziouv nyei waac, ei jienv Ziouv nyei waac, nyiemc Yesu nyei mbuox, zipv Yesu zoux Njoux Ziouv nyei mienh duqv bieqc tin-dorngh nyei guoqv. Oix zuqc ei jienv Ziouv Ging-Sou nyei waac. Haaix dauh maaih normh oix zuqc baeng normh muangx longx Singx Lingh hnangv haaix nor mbuox zuangx jiu-baang. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, laengz zingh Tin-Hungh nyei en bun mbuo duqv zipv Tin-Hungh nyei hnamv. Tin-Hungh gengh korv-lienh haic mbuo Iu-Mienh. Tin-Hungh nanv jienv forv-zeih koi tin-dorngh nyei gaengh weic bun meih caux yie duqv bieqc taux tin-dorngh wuov. Naaiv se Tin-Hungh nyei en. Tov Ziouv korv-lienh tengx mbuo mouz laanh mienh ih hnoi dongh muangx naaiv deix kuv fienx. Tin-Hungh se cing-nzengc nyei. Tin-Hungh se zien nyei wuov dauh Ziouv, maaih qaqv gunv nzengc nyungc-nyungc. Ninh koi tin-dorngh nyei gaengh weic bun dauh dauh daaih sienx kaux ninh, ei jienv Ziouv nyei waac, ziouc duqv bieqc, maiv zuqc buangh domh kouv naanc. Ziouv oix bun ningv sienx ninh nyei mienh, ei Ziouv nyei waac nyei mienh. Ziouv oix goux, oix bun mbuo yiem tin-dorngh yietc liuz, maaih Tin-Hungh nyei mbuox, maaih siang-maengc siang-mbuox, caux Ziouv yiem gu'nguaaic tin-dorngh. Naaiv se Ziouv laengz nyei waac. Mienh muoz-doic, meih ni oix duqv zipv Ziouv laengz nyei waac fai? Oix yiem tin-dorngh caux Tin-Hungh, fai oix yiem deic nyuoqc caux Saadaan? Se yiem meih dongh maaih qangx, dongh mbuo corc ziangh jienv yiem naaiv baamh gen nyei ziangh hoc, ganh oix zuqc ginv, oix zuqc dingc hnyouv. Oix ginv mingh caux Tin-Hungh yiem gu'nguaaic tin-dorngh yietc liuz, baengh orn nyei tin-dorngh, fai oix ginv mingh yiem deic nyuoqc, bungx sing bungx qiex nyei nyiemv, zuqc douz buov caux Saadaan, dongh Ziouv dingc zuiz yiem deic nyuoqc. Se yiem meih, meih ganh haih dingc. Mbuo ganh ginv. Ginv liuz, mbuo ziouc duqv dongh ei mbuo ginv nyei. Tin-Hungh maiv aapv haaix dauh, mv baac Tin-Hungh kuinx mbuo. Tin-Hungh bun qangx mbuo. Tin-Hungh donv mbuo, njaaux mbuo, bun mbuo hiuv gorngv Ziouv hnamv mbuo, Ziouv koi ziangx gaengh weic bun mouz laanh mienh sienx ninh ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Mienh muoz-doic, ih hnoi se duqv njoux nyei hnoi. Maaih haaix dauh nyei fai dongh muangx liuz Ziouv nyei kuv fienx, oix sienx ninh, oix kaux ninh, yiem hnyouv gunv daux gaux, nyiemc ganh nyei zuiz, koi hnyouv zipv Yesu zoux meih nyei Njoux Ziouv, Dongh sienx liuz Tin-Hungh, leih go Tin-Hungh nor, ih hnoi haiz naaiv deix kuv fienx, oix zuqc gaanv goiv hnyouv nzuonx daaih nyiemc zuiz bun Ziouv, guangc ganh zoux nyei zuiz, nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Mienh muoz-doic aac, mbuo bangc naaiv nqipv m'zing daux gaux, dongh diqv dien ziangh hoc daux gaux tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo oc. Yie mbuo taan qiex tin-dorngh Diex, Ziouv aac, yie mbuo ceng meih, taaih meih, weic zuqc meih za'gengh zien haic nyei Ziouv, ziangh jienv nyei Tin-Hungh, cing-nzengc nyei Ziouv, cing-nzengc nyei Tin-Hungh. Meih koi nqoi gaengh maiv maaih haaix dauh haih guonx. Tin-dorngh gaengh koi nqoi weic bun dauh dauh daaih sienx kaux meih, weic zipv meih zoux Njoux Ziouv, ei yaac sienx kaux meih nyei mienh. Meih korv-lienh yaac goux longx. Ziouv oix laengz nyei waac bun taux mouz laanh mienh dongh sienx kaux meih nyei mienh. Ih hnoi yie mbuo muangx liuz naaiv deix kuv fienx, tov Ziouv korv-lienh tengx dongh ih hnoi maiv gaengh sienx nyei wuov deix mienh muoz. Tov Singx Lingh zoux gong bun ninh mbuo haih koi hnyouv zipv sienx kaux meih. Maiv maaih ganh diuh jauv, cuotv liuz sienx Yesu hnangv ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Ziouv koi nyei gaengh, Ziouv koi nyei qangx, maiv maaih haaix dauh haih guonx. Mv baac se gorngv Ziouv guon nyei hnoi, Ziouv guon nyei qangx taux, maiv maaih haaix dauh haih koi duqv. Tov Ziouv korv-lienh tengx dauh dauh dongh haiz liuz kuv fienx, bun ninh mbuo zipv Ziouv Yesu zoux ninh mbuo nyei Njoux Ziouv, ndaangc Ziouv Yesu aengx daaih da'nyeic nzunc. Taux wuov norm ziangh hoc Ziouv nyei qangx, Ziouv guon, Ziouv nyei gaengh mi'aqv, maiv maaih haaix dauh haih duqv yietc liuz nyei maengc. Weic naaiv tov Ziouv tengx yie mbuo Iu-Mienh ih hnoi muangx haiz naaiv deix kuv fienx, gaanv goiv hnyouv nzuonx lorz Ziouv. Dongh sienx liuz nyei mienh wuov deix leih go Tin-Hungh, bangc naaiv tov Tin-Hungh tengx ninh mbuo haih souv jiez sin daaih nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, bun ninh mbuo hiuv gorngv Tin-Hungh corc hnamv ninh mbuo nyei ziangh maengc, oix ninh mbuo goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Ziouv aac, weic naaiv tov Ziouv tengx dongh maiv maaih qaqv nyei wuov deix. Hnangv Ging-Sou gorngv, Ziouv hiuv duqv meih kungx maaih deix qaqv hnangv. Ziouv hiuv duqv mbuo maaih deix baav qaqv. Maiv gunv mbuo maaih hnyouv oix ei Ging-Sou nyei waac, maiv gunv mbuo maaih hnyouv oix gan jienv ei jienv Ging-Sou zoux, mv baac maaih deix baav qaqv hnangv, maiv gaux, qaqv maiv gaux, haih ei jienv Ging-Sou nyei waac. Ziouv hiuv nyei. O Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh Tin-Hungh nyei hnyouv ndaauv. Ziouv hiuv duqv yie mbuo Iu-Mienh, sienx Ziouv nyei mienh maaih deix baav qaqv hnangv, maiv haih ei nzengc Ging-Sou nyei waac. Mv baac Ziouv bun qangx, Ziouv korv-lienh, Ziouv hiuv nyei. Tov Ziouv nyei Singx Lingh tipv qaqv bun yie mbuo maaih nyei deix baav qaqv haih souv jiez sin daaih liepc wuonv ganh nyei sienx fim, liepc wuonv Ziouv nyei jiu-baang, liepc wuonv Ziouv nyei zien leiz, gan longx Tin-Hungh. O Ziouv aac, tov Singx Lingh bieqc daaih yiem yie mbuo Iu-Mienh mbu'ndongx, dengv jienv tipv qaqv caengx qaqv bun yie mbuo haih souv jiez sin. Laengz zingh Ziouv oc. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic, dongh guangc jienv ziangh hoc muangx naaiv deix kuv fienx oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuoqc naaiv oc. Dinh hnoi mbuo aengx buangh jiex. Baengh orn, shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuoqc naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5 万. 瑶族在电台, Taiv-Guoqv, Chiang Mai, เมือง, Youz Siang Hauv, 27, Myanmar, 5万.